Gɔaa gɔaa cɛ yɛ ner, yɛ ner yɛn diaal yɛn nɛy tɔ̱. Ca ben liɛŋ, nɛy di bi ben ba bi liŋ kɛ ni walɛ. Ɛ jɛn ni Doctor Dhɔl Arjin. Min bɛ kɛ ŋɛn tämɛ, lun ɔ kɛ gua̱th pal kä diɔ̱k kidɛ, ɛn kɛn kɔn bä ruac thi̱n. Kä ti kɔn in wäk dhɔran, dhɔran tɛ ti nyin ŋuan lɔŋ ti wäk thi̱n. Please kuɛ lɛl yɛ kuɛ cier kɛ nɛ kɔn. So gua̱th da̱ŋ diɔ̱k ti kɔn bä bi lat wanɛ mɛ, ala ɣöö tɛkɛ duŋ pi̱i̱n mi ci jɔɔy, lun ɔ pi̱t ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Cä nɛn wanɛ bäkɛ wäkɛ la ɣöö lɔw kɛ muaŋ mi di̱i̱t kɛ pɛth wäkɛ la ɣöö wäkɛ kä UNMISS, UNMISS nan lun ɔ ten nɛ kɔn diaal thi̱n kɛ run. So nɔ bä ruac thi̱n. Nɔnɔ mi tuɔɔkä Bentiu, mi cɛ tuɔɔkä Pangak bä mëëdan. Min dɔ̱ŋ diɛn, min bä ruac thi̱n, ko̱r kamni mi nan in guɛy cɛ tuɔɔn tämɛ. Cɛ yiëë pee mi jɛ nyuŋ kä mi yɔal kui̱ kä Southern area wan mi. Ɛn ca rɔ kiɛth dɛy. Kä jɛn bä tɛk mi lɛr rɔɔdɛ, bä kulɛ bä ruac thi̱n. Min dɔ̱ŋ, min nan ti kɔn lial rɔɔdiɛn rɛy Jubɛ. Particular, law thuk nan pay waŋ. Kɛn gua̱th da̱ŋ dɔktɔr tɔ bä ruac thi̱n, kɛ dee kuɛ cier kɔn. Thaban nuɔrɛ, mëëdan. Ca kulɛ lar ya wen ɛnɛ law riɛk yɛ wun yɛ nhial. Law riɛk cɛ wun yɛ nhial, ɛŋu mɛ lotdɛ? Yani, situation nɛy rɛy kɔn tëë la wal kä mëëdan pɛl kɛ lɔŋ. Kä kɛn ŋa̱c kɛ ŋɔa lɔŋ. Ŋa̱c kɛ jɛ kɛn ɣöö nɛnɛ mi ɣöö ba kɛ run waŋ. Kä ci rɔ jɛ la ɣöö yiëëki. Bi ŋa̱c ɣöö anytime, nɔnɔ ɣöö ba ɣöö dee duɔ tuɔɔk. Ɛ jɛn kual a lat kɛ ɣöö riɛk cɛ wun yɛ nhial. Tɛkɛ gar mɛ, I think ɛn ɛ journalist gar nan ya guiy wi̱i̱ video nan yɛ mɛ a lɛl. Jɛn ruacɛ. Ni dan ɛ ca mi ci thuk cɛ ku waaŋ, kuɛ waaŋ, kuɛ waaŋ. Ŋäni jɛn lätdɛ kä company, tɛ company mi lätdɛ thi̱n nyin journalist kɔn la bɔr kɛ yɛn ɛn tɛ. Ala ɣöö ɛ lätdi bi ŋɔaani wä report. Cuɛ yu ben ni dee bä report ni duɔr mi ɛn ɛn mac di̱t ɛlɔ̱ŋ kä waŋ du ka̱n ni muc ram rɔ kuän ram kɛ ram mi yuth rɔɔdɛ kɛ ram mi yuth rɔɔdɛ mi gaŋ tekdɛ. Yɛ yu käp ni wi̱cɛ wee kä kuethɛ. Ayo, iwa wa wa kä wurɛ. Ɛn tämɛ Salva Kiir kä ŋu. Ala ɣöö yɛn gar security kɔn jɛ lo bolis wä bä käp ni ŋuɔ. Juk kä duany kɛ piny kɛ yuɔr kɛ riar bikɛ ni ɣöö jɛn ɛ tek ɛn tämɛ lun ɔ thram ŋäcɛ. Pä ɛŋu nɔ ɛ ɣöö jɛn, ala ɣöö ɛ ɣöö riɛk cɛ wun yɛ nhial cɛ ŋäc. Ko riɛk duŋ mi la lär na lär. Lon ɔ derɛ yu ŋa̱c nɔmɔ. Kan lon ɔ cɛ dɛ lɛ rɛy derni. So riɛk cɛ wun yɛ nhial. Nhial mɔ la guɛy bɛ bɛ kɔn yɛl lɛ riɛw. Bɛ yɛl kärɛ ni dɛm kärɛ piny ni yi. Ba ŋa̱c ni diaal kul mɔ ni gat wa nhial mɔ bɛ dɛm. Min kin bɛ puar dol nhial thɔŋɔ. La bɛ wun wuɔn mi di̱i̱t. Then kul yɛ raan bɛ ŋa̱c wun in a garɛ puc ya nɔmɔ bɛ dɛm. So bia rɔ rial kä mi tɛ tec nyin wut kiri. Lakin riɛk ciem bendɛ nɔ. Riɛk ɛmɛ pär nakä. Pä mi nan ruac thi̱n kɛ kɛn diɔ̱k ti̱nä kɛ te ya na pär kɛ kɛn. Pär nakä thil lɔ ca na lälär. So mi nan in lɛ rɔɔdɛ kä Bentiu tɛkɛ pi̱ tɔ̱. Cikɛ ben ɛlɔ̱ŋ, yikɛ yi̱i̱ ɛlɔ̱ŋ. Lakin ben ma yɛ nɛnɛ. Pi̱ti kɔn nɛnɛ yɛ wä UNMISS nɛnɛ kulɛ wä kɛ yani wur kɛ lɔ̱ŋ kɛ pɛl. Kä tekɛ kɛ muaŋ mi di̱i̱t mi lun wä la lɛl yɛ bɛ nyɔɔth thi̱n bɛ wä raar bɛ lɛl nɛ. Ala wä mi nan, kä nɛy tëë wal. Ca la liɛp kɛ nɛ gua̱ndɔɔŋni kɔ. Gua̱ndɔɔŋni nɛn bi dan kɛ kɛ la pɛl kɛ lɔ̱ŋ. Ko mi a nɛn kɛn nɔmɔ yɛ lɛl. Kɛ la lun wä bi na yu nyuur thun duel lɛ bia. Ala wä kä ba decision ɛ kɛn. Ti lat kɛn kɛ. But then, mi nan nyɔc nan. Jɛn ciɛ duŋ kuɔth. Ko ri̱w nam di̱i̱t la ɣöö nɛ kɔn ni ŋuan wecdan thaban. Mɔ kɛn an gɔ̱a̱r mɔ ni ɛn ɛ cieŋ mɔ ni ɛn tämɛ ri̱w nam di̱i̱t ŋa̱t diɛ wala ɛn nɛmɛ lɛl ɛ Kuoth ya Riɛk Macar yɛn ɛ Kuoth ca Riɛk Macar lɛl nɛ Ŋundɛŋ. Ci nyɔc ben ya lɛl ɛ Kuoth ci ŋu lɛl tɔ̱tɔ̱ cikɛ lär Kuoth. Lär kä raan ram mi ya mi ci rɛw. Nɔmɔ go̱o̱r ɣöö bia liŋ a gɔaa lɔŋ lɔŋ lɔŋ. Pi̱ti kɔn in guɛy ɛn ti bäk kɛnɛ raan human being. Carɛ gar guur. Mi jiɛc ni kä dhɔrun kä Bentiu. Bi jiɛn bi cop, bi wä cop ni kä lo, bi wä cop ni kä Australia, wä ni kä America, kä Europe. Ɛn naŋ ji̱ mɔ dɔ̱ŋ wi̱i̱ kɛ nhial kɛ riey nhial. Tɔ̱ŋ wi̱i̱ kɛ babur kɛ dir ni biɛ rɛt rin gua̱th diaal kɔn kulu. La lɛl i̱ car ɣöö ti̱ti̱ ni lär kä raan. Definitely a human being. Raan ŋi̱t. Ɛ jɛn lär tɔ̱tɔ̱. So mi nan bä lär yɛ jɛn ɛ. Ala pi̱ti kɔn. Nyɔc in ti̱t nan in guɛy ɛ bäk ɛ Bentiu. Wuni yuɔr yɛ li̱p. Nyɔc in nan ca luäŋ kɛ kek. Nyɔc in la kek ɛ nyɔc ma thi̱n, nyɔc ma lur kɛ piny. Cɔalɛ cään kɛ thok Nuɔrä. Mä cään mä bëë la wä lɛlɛ kɛ piny la wä kuɛ la lur ni piny bɛ na kulɛ lur kɛ dir ni bi pi bäni. Lakin mi nan in bäk min tek, min nan ala wä thilɛ mɛ päälɛ ɛn ni aja mi tek, ɛn ni mi tek na wä yɛ thɔwalɛ. Mi na ti kɔn tieth ti kɔn tek rɛy lur, rɛy piny na wä kɛ ɔk ley kɛ mäni raan bä. Can kidɛ mi nan ca la liɛpkɛ. Tɔmɛ lun nɔ nɛn in ba kɛ bi na rɔ̱diɛn moc kɛ kek. Mi nan ciɛ cään ciɛ mi la kekɛ. Nɛ kɔn te wal tekɛ kɛ gua̱th da̱ŋ rɛw. Te mɛ nan mɛ jɔɔy kɛnɛ te wal ri̱cɛ dan yɔl ku, I think gua̱a̱r yɛrɛ kur. And then kuɛ la gua̱n dɔɔn nɛ kɛ. These are the people te kɔn ila te yek ɛn tɔ bikɛ tuɔɔk kä kɛ. Ala gua̱th da̱ŋ rɛw mɛ ben in yek ɛn nanɛ. Na yɛn a dial bia jiɛn kɛ ɣɔ̱kun kä kɛn kɛ kɛ gɔ̱a̱r. Kɛ nɛy te lun nɔ te ni kɛn kɛ wuɔth bäth. Lun nɔ kɛn ala gua̱th da̱ŋ rɛw kärɔ mɛ ben nan mɛ anɛn la cään ba kɛ cään ɛ gol kɛn ɛ nyɔc. So mä cään mä bee kɛ piny bɛ luɔr kɛ piny. Mä nyɔc mä bäŋ ni jɛn pi̱i̱ te ni kɛ ruɔr warä ni kɛ mɔŋ mä di̱i̱t. Kalath bi na ba rule out bi na wee. Oth na ni, oth na gua̱th ni ti kɔn in kuut, oth ni kuerɛ kɛ dho̱rkun, tha̱a̱ŋ gua̱th ni nɔ. Oth gɔakɛ nɔ, oth ila oth na kɛ rɛw. Either mi ya oth, wɛ mac ni gua̱a̱ mi te ji̱kɛ. Oth na kɛ ko̱r, mëë ran. Bia jɔl ɛ ŋäc ɣöö ŋua̱a̱ mɔ nɛy tɔ̱ ni ɣöö thi̱n tɔ̱. Ca yɛ bi welcome. So bia rɔ rialikä, lakin kɛ ɣöö yɛn go̱r, kɛ ɣöö actually mi wee guic yɛ bä. Ɛ logic kɛ ɣöö mëë wä car ɛn ciaŋ cɛ rɛ logic kɛ ɣöö di kɛ ɣöö ji̱n ti gua̱thni da̱ŋ rɛw, yani ti li̱th kɛ rɛw. Kulɛ tääŋ kam mɔ kɛ ɣöö bi tëk. Lia̱a̱ pi̱i̱nä mɛ kɛ ɣöö pi̱t kɔn mi wä kɛ nhial bäkɛ bän. Mana lon ɣöö mi nyuuri ciɛ accept ɣöö bi li̱w. Kɛ ɣöö cäŋ kac ji̱n ni ji̱th bä kiɛ thɔɔl ti kɔn in ba dhiac. Kɛ ɣöö nan dhiac kɛ ma thɔɔl piny. Ɛn thɔɔl mi wi̱i̱ ɣöö dhiac gueth nyuuri dɛ ma yɛr mi raan joc gueth nyuuri dɛ thaban. So bɛ ŋu lɛl ɛnɔ, ala ɣöö mi wee wi̱i̱ jɛ ŋɛ̈ny inan in jɛ ikɛ jɛ kɛ pi̱. Cɛ i̱ bi ŋa̱c ɣöö lär ɛ pi̱. Bɛ ŋa̱cni ɣöö lärä ji̱n ji̱ ram a ben kac ben thɔ̱ŋ. Ɛ ko̱r thɔl ɛnɔ mi yuɔw tekɛ nyɔc, tekɛ nyɔc ti kɔn. Min dɔ̱ŋ ɛ ɣöö di ɣöö ko̱r guɔ muɔ̱nä ti kɔŋ mä juath kɛ buɔth kɛ ŋu. Cak la luäŋ kɛn tɔ̱tɔ̱n ɛ garɛ. Ɛ jɛn reason ila. Bi kalath mi yiëë ŋa̱c, mi yiëë nhɔŋ ko̱r ɔ. Kalath bi nyuur, bi li̱w, bi li̱w. La nään a lɔŋ, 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 cɛ na pay nään nanɛ. Nɛy din la liɛp kɛ yɛl bɛ kɛ na thɔɔnɛ. Ba la ni ruɔn kidɛ mɛ dan walai, ci thɔw dhɛn ɛmɛnɛ, cikɛ li̱w. Kɛn ɔ näk kä mɔ stupidity. Ɛ ɣöö lo̱k ɣöö mi decision nan dee ka̱n. Rɛw dɛm dɔ̱ŋdiɛn mi yi ɣöö bi rɛw jɛ. Either gua̱a̱ ɣöö thi̱n ɔ mɛ wi̱c kuëër, for example, yɛ mɛ dan la ɣöö na pee mi jay Nuba, tɛmɛ yɔl ɛ Nuba. Koni ni Sara kɛn li̱w naŋ yɛn kä duɔl Arab. Ɛ Sara cɛ mua. So lun ɣöö mi yi na wee bi na wee ba Nup ni ba kɔ dhiay bi na yiëë kɛ. Mi yiak luɔ̱ŋ kɛ juɔ̱c lun ɣöö bia run lɔ jiɛ ma run wani lun ɣöö bia wä nyuur wani. Bia tekɛ ɣɔ̱kun min kin bia lɛ tekɛ run. Bi ɛn pi̱i̱ wi̱i̱ kɛ wä piny bia lɛ wä jɔw. Mi yia ben puɔt inɛnɛ kɛ kui̱ mɛ jay pee ja̱a̱n ɛmɛ. Ala for example yɛ kɛ mɛ ti kui̱ mɛ jay bulɛ. Bia kɛ dhiay, bia kɛ dhiay ɛnɛ tɔn ɛŋɛ ti bi kɛ wä ni kɛ pee mi yɔl a wuli. Bia rɔ jiɛ kuer in thɔŋɔ. Bia wä ten thɔŋɔ. La dɔ yi ɣɔw lɛ ni pi ben jɔw bia lɛ ben. Kä mi yal a ben ŋäŋ kui̱. So tɔ̱tɔ̱ ɛ jɛn wee la dhiaɛk ni ɛn ɛ kɔn te wal. The same logic. Ala wä ŋut ɛ thi̱n. Komi ŋut ɛ jɛ thi̱n ŋu. Pi̱ti kɔn lär kä raan. Kä kɛ ɣöö ji̱n nɛnɛ bikɛ luäŋ kɛ ɣöö bikɛ woc. Go̱o̱ri knowledge mi lun ɔ mi mɔ ni duŋ kum mi di̱i̱t mi mɔ kum mi bum mi te rɛydɛ kɛ te ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Ku ba kul luäŋ lä nɛn ti kɔn ni kul. Cakɛ luäŋ kɛ näl, näl, näl nan kul guic. Näl yɛ kɛ luäŋ. La wä näl nan ree ben ni cuɔy mi di̱i̱t mi bia cuc rɛydɛ. Ti kɔn ni la luäŋ kɛ ti kɔn yalɛ dam yiem nan lar kɛ kɛ Ethiopia. Ɛn jɛn mi nan la luäŋ duɔrɔ nanɛ. Mi di̱i̱t mi ba tɛt ba lɛl la wä ba tɛt kä ba kɛ lɛl ŋuan kɛ. Bi ɛn pi̱i̱ lun ɔ bi duɔ̱p ti kɔn kul tin ba bɛ te kuer ŋuan ti kual lɛl. Nɔnɔ ya luäŋ. Ci dee, ca dee luäŋ ya dee lɛl nuɔrɛ. Kuɛ päl ɣöö kumɛ South Sudan min dan min thil cap. La go̱o̱rä ni kumɛ bumbum, go̱o̱rä budget mi di̱i̱t, go̱o̱rä organization ti ŋuan, go̱o̱rä kumɛ ti kɔŋ bi lɛ wä connect. La wä biakä kulɛ la̱t tɔ̱tɔ̱ bi kulɛ la̱t. So kɔn ɣän pi̱ti kɔn cakɛ dee li̱p. La wä tɛkɛ kuerɛ dee na jiɛn thi̱n, te dee na wä thi̱n guɛy guɛyɛ. Min kin derɛ wä kui̱ mi jay Nubɛ mi kɔn tämɛ. Ɛn ni gɔaa bä kä Sudan, Sudan yɛrɛ wä da̱a̱k rɛw. Yɛrɛ da̱a̱k rɛw mi go̱o̱rɛ bä wä mi yia ruacɛ gɔaa kɛ kɛ. Mana lun nɔ biarɛ moc kɛ pek. Either nɛy ti kɔn yiëëth yɛ kɛ dam Syria kɛnɛ guaar al masala. Bɛ tekɛ pek mi lun nɔ biarɛ liŋ kɛ jɛ. Bia yo̱o̱ ben kɛ ɣɔɔkun kä bia ben bä kɛ ko̱r. Bɛ bi duɔ̱ɔ̱p bɛ rɔ kul lep yɛ. Wee tekɛ jabɛl mi yaw jɛ bia tha̱a̱dɛ ruɔ̱ŋ wani lun bia te thi̱n kɛ rurɛ wun diɔ̱k kɛ dɔŋ bi nɔnɔ lun bɛ. Ala wä bi nɔnɔ ba bi pip dɔɔ piny. So ɣän pi̱ti kɔn cuɔrɛ kɛ lip kɛ näl, pi̱ti kɔn cikɛ ciɛ ti la luaŋ kɛ näl. Kɛ pi̱ti kɔn la luaŋ kɛ kɛ wä bia jiɛɛn. Bia rɔ woc rɛy pi̱i̱nä. Ɛn jɛn inan lundɔ ɛnɔnɔ duŋ pi̱i̱nä mi nan in guɛyɛ. Tɛkɛ ko̱r mɛ yiath kɛ piny in nuɔrɛ. Thaban nuɔrɛ ti kɔn la lar kɛ kɛn kɛ tëë ca lɛl kɛ rurɛ run diɔk run wäl tëë yi wä. Bi generation mɛn ko kɛn thil kɛ knowledge mɛ kua la pass. Ɛ ɣöö tɛkɛ knowledge mɛ la kua generation kua la jiök ɛ yɛn nu nɛmɛ jɛn kua ina peth thi̱n ti kɔn ya na dhal thi̱n ti kɔn ya ti ya luäŋ thi̱n. Cakɛ la lar kɛ nuɔrɛ. So tin diaal kɔn kul ba la jiök kɛ new, new, new. Kä kɛ te a lɛl ɛn wal. Kuec kɛ mi nan i̱ succeed kɛ mi nan i̱ ci lɛl. Ko̱r kɔm ni mi nan i̱ guɛy ɛ tɛɛr kɛ. Thilɛ wen bɛ naŋ thi̱n gaarɛ. Why? Ɛ ɣöö di ɣöö kɛn ca kɛ lɛl, ci nɛy kɛ lɛl, cikɛ pëël, ci ti kɔn i̱ wä jiäk, i̱ wä jiäk. Kualɛ kuakɛl wee kɛ tuɔp na lɛl kɛ kɛ. Kä tɔ diaal kul in ti diaal kɔn kul yakɛ caap lun ɣöö gar ta̱y li̱w nɛ ca kɛ caap bɛ nath Riek Machar kɛn tɔn tekɛ thi̱ji̱n. Lun ɣöö ji̱n mi cä bi jɛ ni yɛ kɛ nɔ. Mana lun ɣöö ji̱n luäk rɔɔdu puc. Kuël guiy in tämɛ. Gar nan yɔl ɛ wä yat. Ala ɣöö thiri̱k mi dan la na Riek Machar. Bɛ moc bɛ jiɔ, ɛ gar yɛn wɛ kuany ɛ commission ɛ ridun. Bia ben ɛ gar ci kuäär wee kɔn ɛ go̱n rɔ̱dan commission ɛ ram bia kuäär. Bia wä, dee wä thok duël yɛŋu, dee wä thok duël yɛŋu, dee la wä thok duël yɛŋu. Bia tuɔp thi̱n, bia tuɔp thi̱n. Ɛ yɔ wɛ figure out bia randun kuany. Ram nan ya kuany, bia ciötdɛ yu gɔr, bia nöö, ya Gat Machar kuɛ kuany ram, ɔ, nyɛ ram ya kuany nɛ, okay. Kala ram nan kɛ lɛm warɛga nan jiɛc ni yɛn mi yadun yɛn nɛy ti kɔn yɛt ba cil, ba yɛ, ba yakä garbage. Lun nɔ bi ram nan in kuany kɛ min ca kuany ɛ Gat Machar kɛn ciek ni nya kuɛ jɛn bi wä lät. Bi cup ni yɛn ba liŋ ni jɛ nɛ bɛ wɛ tɔy na yieth bia rɔ nä bia rɔ lɛl di. Jɛn ɛ liɛŋ mi dan mɛ yieth na dhɔr yɛn waw. Pee mɛ rɛy gaja. Mi la lar kɛ kɛn Riek Machar wala mɛ a kulɛ figure out kɛn. Ɛn tämɛ lo la tha wala Riek Machar bɛ rɛy gaja nɛ kɛ TV. Why? Ɣöö kɛn ca rɔ nä kɛ mi guɛy kɛ kɛn. Ca ciɛ jɛn in dee nä rɔɔdiɛn. So ɛn tämɛ lo nɔ mi guiy rɛy, lo nɔ rɛy ji̱ käny. A kuany commissioner, ala ɣöö ŋa̱r nan kulu gua̱a̱r nan yɛ wu nyuur yɛ rɛ ta̱a̱ dan lɛr Riek Machar. Cɛ rɔ moc foreign country mi nyuur thi̱n. Kuɛ ŋɔa la gɔrä nɛ warɛgak nɛ, gɔrä nɛ warɛgak nɛ. Wala yɛ commissioner ci ŋu woc, cɛ duŋ koc woc, cɛ ŋa woc. Kä ɛn ti kɔn cikɛ lär jɛn. Ti kɔn lär kä ji̱ kumɛ. Ciɛ wi̱cɛ, ɛ wi̱c mi Salva Kiir mi bäk ni rɛy Salva ni kä kumɛ. Kualɛ go̱r ɣöö yɛn kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ ɛn jɛn la yiëëth kɛ yɛn ɔ kɛ go̱r ɔ kamnɛ. Mi nan exactly ɛn jɛn nan yi tuɔɔr ɛ nyuŋ. So kɛn commissioner kɔn ɛn puɔ̱ny governor in kula governor min kuany Kiir Mayar, governor Bentiu nanɛ ciɛ kuany Riek Machar. Ɛ Salva Kiir no̱o̱ŋ jɛ mɔ governor Bentiu mi kui̱ yɛn. Kɛn mi ɛ ben nɔn commissioner a jiɔ woc kɛn diaal kul woc kɛ yɛ woc kɛn diaal yɛ woc kɛn diaal. Why? Ɛ ɣöö ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö ɛn ɣöö ca commissioner woc ben rɛydɛ tekɛ ko̱r. So lun nɔ ɛŋu go̱o̱r kɛ ɣöö nɛnɛ bia yiëë kärɔɔdun. Kä mi yiëë kɛ nɔ ala ɣöö mi tuuk jɛ mi ciɛ ŋa̱c ji̱ ram nan ya yuɔr ji̱ ni yiëë kɛ nɔ mi la bɔrɛ a raan jɛ ciɛ kɛ wä yɛt ni tɔ̱ mi ya yuɔr jɛ kuiɛkɛ lɛl lɛl kɛ. So lun nɔ mi yɛ ɣä woc gal lɛl ɛ gar kä ŋa̱n ɛ no̱o̱ŋ wä yɛt kä wä yɛt ŋu Gat Macar kɛ ca ŋä kuany Gat Macar ɛ ka̱ŋ kuany Gat Macar kä la yi wee wu. Kä kɛn kɔn tuɔɔn tämɛ kä inadɛ mi nan in ku tuɔɔk thi̱n jɛ nɛ. Ala wä mi ya liŋ lunɔ ina rɔ kɛ dee rɛ nyɔŋ mi nan nɛ miss call ni nanɛ. An tämɛ lunɔ kɛn commissioner diaal kɔn kulu ti ya woc ti kɔn in go̱o̱r kɛ wä bi yiëë na. Kɛn diaal kulu commission ti pal diɔk kiɛ kam kiɛ county ni kɔn cikɛ jiɛɛn kɛn diaal kulu kɛn kä Jubɛ ɛn tämɛ nɛ ruac ni mɛ. Kɛn nɛ kä Jubɛ kɛn diaal. Wänɛ mi commissioner ti kɔn pay kuany, wala ca kä juuc, wala ca kä la, lunɔ ca wee bi nɛn. Kä ram mɛ dɔŋ dap kɛ jɛ wanɛ mɔ. So ɛn tämɛ mi nan di kɔn car a wel. Kɔn car a wel karɛ. Kä kɛn mɛ wä kä Jubɛ mɔ. Kɛn ɛŋu mɛ wa lɛl kɛn kä Jubɛ. Ɛŋu riŋ kä Jubɛ mɔ. Ɣän mɛ ji̱ ram mɛ pɛl bi wä kä history. Karɛ ɔ nɛ mɛ ran yɛ kɔn tuɔɔk dhɔr yɛ waw. Ɛn nɛ mɛ jɛ nɛ i̱ tuɔɔk rɛ ji̱ käny. Cɛ tuɔɔk kä Akoba. Cɛ tuɔɔk guäth mɛnɛ. Mëë ca commissioner juuc cuɛ wä tenɛ yɛ wä guut inɛ. Nɛ mɛ wu. Jɛn I think dɔ̱ŋ bɛ wä guut inɛ. Ɣän mɛ wi̱i̱ wä car inɛ bi car la ram mɛ mɔ human being mɛ tekɛ good thinking. Car la cär kɛ raan. So kɛ nɛy ti kɔn ca joc näkɛ kɛ nɛy ti wa no̱ŋ rɔ̱diɛn dey. Bia yɛ liŋ bia dun bi nyɔk tuɔɔp niɛn tämɛ niɛn tämɛ bɛ tuɔɔp bɛ tuɔɔp. Gardan yɔalɛ ta kɛ riek dɔŋ. Wur ciem ba puur kɛ wur kɛ gar dɔŋ nan yɔalɛ ŋa kɛ gar kɔn kul nɛy ti ŋa̱c SPLA kɛn. Ŋa̱c kɛ gua̱a̱n te dey thin ŋa̱c kɛ gua̱a̱ ti dial lɛl kɛ. So lunɔ ɛ ɣän di gar ɛ ko̱r kɔmnɛ. Cɛ na thuu lɔŋ gar ɛ dhɔran wanɛ. Kä ala ɣöö jɛn ɛmɛ easy lɔŋ. Kɔmni ti ci kuany yɛn ti ya luäŋ kɛ kueny ni ɛn dɔɔr ni ɛn tanɛ dɔɔr kɛɛl Gat Macar kä Pagak tɛɛr ɛmɔ kuany kɔm garɛ. Dee ku la Kiir mɔ dictator. Ti ram mi luäŋ kɔm kɛ kueny. So ji̱n mi nan in mi go̱o̱r ni ɣöö yɛn nɛnɛ ɛ bia riɛk bia ɛ thu ɛn yɛ ruac lɔŋ wecdan garɛ. Kɔn wuni dhɔran ɛmɛnɛ South Sudan nan mi go̱o̱r kɔn mal dhɔrun dee yɛn ɛ muc mal. Yɛn mi lak ɛ rebel, mi lak ɛ rebel ɛ thuɔ̱k te go̱o̱r kɛ ni ɣöö nɛnɛ yɛn ɛ lun ɣöö bia ko̱o̱t tɛr ma wee Jubɛ. Bia nɛ kuany governor ɛmɛ nɛ no̱o̱ŋ ko̱ dhɔrun nɛ bo̱o̱ yɛ mɛ ŋu bia wi̱cɛ wu ŋu ko̱ thɔl mɛ a wi̱cɛ ŋu cɛ tek. Lakin mi wi̱i̱ ŋu ni juɔlɛ ma tomorrow bɛ rɔ nyɔk kuɔr bɛ rɔ go̱o̱r guam lɛ rɔ thin dee no̱o̱ŋ bä bɛ nhial. So nɔmɔ ɛ kɛl bä mi lun ɣöö mi ca decide kɛ nɛy ti kɔn ɛ kulɛ jäl kɛn ɛ wär wär bi wu jäl jäl kɛ tup tup kɛ mäc ri nyi di̱t cuɛlɛ mänɛ dee bap ɛnɛ rɛy ɣɔɔ. Ala wä ciël ɛ ŋäc ɣöö tɛ̈r kɛn ɣɔɔ go̱o̱r kɛ nuŋu tëë ca lär ɛ wal ɛ wal wal lɔɔdɛ kɔn ti ci thuɔ̱ɔ̱n ɛ wal. Ɣɔk ti kɔn ɛ a lär yɛ gua̱a̱rdiɛn yɛ thuɔ̱k. Min tɛ̈r kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn täämɛ tɛ̈r kɛ nɛ nyin piny ɛn generation te kɔn thi̱nɛ. Ti kɔn in te piny ti a ca na Kuoth petrol. Min guɛy ja̱a̱ŋ te kɛ gär gär kɛ mäc rɛy Jubɛ gaŋ kɛ niɛn ti kɔn in jɛ kɛ piny. Ji̱n mi wi̱i̱ gaŋ ni ɣɔk rɛy ruɔ̱ɔ̱p lun kɛ mäc wut kɔn wä dɛɛkiɛn wä thuɔ̱k bikɛ la lɔar ba yɛ bɛ yɔr ni cɛ wat la rɛ gat dee diakä lun ba yɛ duɔ̱c ɛ wur mi thil mac mi juɔl ɛ cɛ wat. So kɔn wuni cuɔn ɛ lɔar gaŋ kɔn lar ɔ da̱ŋ thuɔ̱k rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ jɛn bi tëë wä kulɛ ben dhɔran ɔ. So ɣän ɛ ko̱r kɔm ni mi nanɛ dee lɛ cuɔ̱ŋ ko ya ɣɔn nɛy diaal ca tɛr ɛlɔ̱ŋ dhɔran. Ɛ jɛn tɛr kɛ ni ciaŋ ni ciaŋ ni ciaŋ. Ɛn ko̱r kɔm ni kɛn ɛ ko̱r kä ɣöö nɛnɛ ɛ juɔc kɛ Kiir rɛy dhɔran kä county ni kɔn. Kuël yɛ mi tek mun mi go̱o̱rkɛ kä wa go̱o̱rkɛ ni ɣöö ba Kiir juɔc. Ɛ Kiir jɛ wa juɔc kä Makal, a wa juɔc kä Bentiu, a wa juɔc kä derɛ ti diaal kɔn kulu kɛ rɔɔŋ. Cikɛ thuɔ̱k kä kɛn cuɔrɔ kɔn piny. Pä lun ɣän ɛ gar ti kɔn in tin di jiɛn kä Bentiu. Kɛn ca joc näkɛ wa go̱o̱r rɔɔdiɛn dɛy. Anytime dee kɛ luny jɔw. Kɛ ɣöö lun ɣöö bia ɛ ba ɣëlun ɛ yiëkɛ nɛmɛ. Go̱o̱r ɣöö ko̱r kɔmni niɛ jɛ. Kɛ ɣöö jɛn in däk Eastern Nuäär ɛmɛ min däk Central derɛ kä däk kä Lunɔ rɛy Lɔkä. Kä ɛn jɛn Lunɔ däk Bentiu ɛn jɛn ko̱r kɔmnä. Kulu yiër a Lunɔ gaŋnä kuändɛ bɛ dhith wä. Thilɛ ram mi Lunɔ mi ruac kɛ ɣöö ɛ Lunɔ tɛkɛ ɛ tëk nɛɛnikun dee kɛ tëk di kä future that ya nɛn. Future an ɣöö Lunɔ 10 years kɛ ŋu life ɛ tëëdi. Thil ram mi luäŋ ɛ nɛn kä kɔn. So kɛ mi yɛ kɛn ɔ dee jiön kɔn wunɛ kɔn rial ni rɔ̱dan kɛ gɔaa. Min dɔ̱ŋdiɛn min ŋän dee ruac thi̱n. Ɛ mac nan yi tuɔɔk mi nan yɛ nɛn kä Jubɛ. Jubɛ nɛy diaal ikɔn kulu ciɛ thɔan ya nɛn ɣöö mac mɛ yɛ tuɔɔk. Mäni ɛn täm bä tɛkɛ wun nuɔrɛ cɔal ɛŋu Madut kiɛt gat mɛ lät kä maktab. Ni ɛn thiaŋ wanɛ kua mac ɛ di̱i̱t ɛ dan ɛ yi thuk guaŋ kua päl. Ni ɛn thiaŋ wanɛ mɛ nɛ jɛn yɛ wä maktab bä. Jiɛn ɛ maktab ŋän ɛ gaat kɛ ba̱ny piny cäŋ. I̱ do̱n ɛ jɛn tɛ dukan mi di̱i̱t. Thaban ɛ nuɔ̱ɔ̱r kɔn tekɛ Jubɛ tekɛ yio̱w. Tɛ dukan mi di̱i̱t kä ti ŋän ɛ kä tɛkɛ maktab tɛkɛ yio̱w. So ala ɣöö ni jɛn ɛ kuël wee derɛ i̱ pɛt ni derɛ a nyuɔ̱th ti bi yɛ pɛt in dukan ŋän li̱w ɛ waŋ ɛn li̱w kulɛ män ram nan i̱ lät thi̱n kɛ ŋut tɔ diaal tɔ. Alhamdulillah lon i̱ gat kään. Ɛ ilɛ mi nan kulɛ pɛtdɛ wee mɛ pɛtdɛ ɛn tämɛ. Ya wee lial kɛ ba wee ɛ garɛ ɛ cɛytan lon nɔ jɛn i̱ mac nöŋ kä Jubɛ la city cɛytan so ca yuɔr mac ɛ Kuoth. Thuk Nyakuron mëë tuɔɔk mac thi̱n cɛ lɔyɛ wä nyɔn mi yal thuk custom. Tha̱a̱ŋ nuɔrɛ go̱o̱k Ŋundɛŋ wala ɛ mac ɛmɔ no̱o̱ŋ ɛ Ŋundɛŋ ko ɛ la wä cɛ thia̱a̱k wä ba gar ma ca lony. Tha̱a̱ŋ na ɛ wala ɛ no̱o̱ŋ ɛ Kuoth kuɛ panɛ inɛ gar ɛ kɔn nuɔrɛ. Mi la riɛk kɛ kɔn ɛ la wä ji̱n wi̱cu mi ɛ thuɔ̱k mi thil mɛ caari. La muɔlɛ ji̱ bɛ bi ŋɔa diaal bikɛ muɔc gua̱a̱m ɛ wä kɛ guut thi̱n. Cär mi yi wi̱c muɔ̱ɔ̱n wëë guut ɛ ŋuanɔ. Nɔnɔ ciɛ Kuoth ɛn ɔ jiö ji̱n ɛ ɣöö ci wi̱cu cɛ thuɔ̱k. Ti kɔn kɛ dee la̱r kɛ human being. Ram mi raan mi yek ji̱. Ɛ jɛn ni lär ti kɔn gaarɛ. Okay? So lunɔ lär kɛ di. Jubɛ South Sudan nɛy ti kɔn in cam jɛ kɛn nɛy ti kɔn la cam kɛ petrol. Petrol ya gäär ni wanɛ mi ŋäc yɛn luɔtdɛ. Nɛy diaal kɔn in mi̱th ti mi̱th tekɛ cieŋ kä East Africa, tekɛ cieŋ kä Jubɛ, tekɛ cieŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä America kɛ ŋu. Ala wä yio̱w ti la jɛ kä petrol wäkɛ mi wäkɛ wä. So go̱o̱r na rɔ̱diɛn duɔ̱p duɔ̱p ti lunɔ dee cuɔth yɛrɛ ram mi cärɛ ram mi ci lɛl rɛy gɔ̱kä. Gɔ̱a̱n di̱t nänä lunɔ mi yiëë dhiac. Mɛ ji̱n askari wecdan kuɛ ciɛ ŋäc ɣöö bɛ wä thuɔ̱ɔ̱c ciɛ thuɔ̱ɔ̱n duut kiɛ kään thuɔ̱ɔ̱ lakin wäŋni ji̱n bäth wäŋni ji̱n bap ni bɛ ŋuaŋ bi rɔ jiɛ kuɛ lɛ yɔɔ. So nɛy ti kɔn lial kɛ rɔɔdiɛn ɛn tämɛ nɛy diaal kɔn tekɛ Jubɛ go̱rkɛ rɔɔdiɛn kuil yio̱w gaar ba kɛ jäädi. Okay. Puɔ̱ny Jubɛ rɛy city jiäkɛ yio̱w thi̱n. Jubɛ lɔɔr ba mun nani jiäkɛ yio̱w thi̱n. Tekɛ business ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti go̱rkɛ ba investment lɛl ɛ kɛn rɛy town. Bikɛ ben cikɛ ruac kɛ yiëë raan no ruac kɛ kɛ kumɛ ko̱ kɛn kɛ nɛy ti gɔ̱a̱r nɛy ti ŋa̱c kɛ ŋɔa. Ti kɛ yio̱w bi jiɛɛn bi wä meet kɛ vice president bi wä meet kɛ president. Bi jiö ama wä rɛ ŋän takɛ $1 billion. Go̱r wä bä invest dhɔrun. Kä ŋän ɛ la wä investment ɛmɛnɛ cɛ go̱r wä ba wä lɛ raar. Go̱r wä ba lɛl rɛy madina ko bɛ noŋ mɛnɛ bɛ noŋ mɛnɛ ɔnɛ. Then bi ca̱a̱t. Arɛ dɔ̱ dee kulɛ a, you know what, ɛn thuk mɔn duɔrɔ ɛ duŋ ay ɛ wa a cua ɛ lɔr baŋ wala. Thil ɛ gua̱ndɛ. A cua ya lɛl ɛn ɔ ya lɛl ɛn. Ɔ, okay, cualɛ ŋaw, cualɛ ŋaw. Bi ɛn ŋa̱r dit ti kɔn kulu, ŋa̱r pɛl pɛl kɔn kulu. Ti lar kɛ la lar yɛ kulaŋ tat ɛ kumɛ duŋ nɛn pɛl pɛl. Bi yu nyuur wi̱i̱ table. Ŋa̱rɛ kɛnɛ ni banɛ lɛl di. Ëë nɛy ti̱n ɛ wuni wanɛ wä kun kɛ guɔ. Ba kɔn nɛn ɛ caap. Wanɛ wä jiö ɛ lɛl lɛl kɛ guɔ yɛn wɛ. Ma waŋni. Waŋni bɛ yo̱o̱. So thuk nani ni nyam nani guɛ wä wee nɛ. Kɛn kɛn ɛ waŋ yɛ kɛn. Nyam nani guɛ wä wee thi̱n. Ciɛ guic ala ko kɛn. Ko nɔ biɛ how you know this? Di ɛ ŋa̱c ɛ di nɔ. Asa guiɛ ala ko garanan garɛ to wee. Mɛ jiön a kuɛ lɛ wee kuɛ wä lɛ tuɔp. A käp kɛn. Actually mi tɛ tëk kɛn täm bi lar Kuoth. Kiri wi̱i̱ ɛ kɛl nɔ rɛw mi dɔ̱ŋdiɛn cikɛ bäk ca go̱r ɣöö dee na kɛɛr kɛ dee stop kiɛ dee ya ilar dhar i̱ kɛn ya i̱ go̱r dhar. Go̱o̱r kɛn ɣöö dee mul dhar ya dee ɛ ŋa̱c. So ni yiëë kɛn nɔ, kɛn nɛy ti kɔn cap jɛ kɛn. Kä mi cap kɛn jɛ, ɛ ɣöö ci yio̱w yikɛ ta̱k, go̱o̱r kɛ mun nanɛ ba kam, ba ko company nɛ, ba investment lɛl thin dhɛ lon ba lɛl ba jɛ la mar. Ci tɔ̱ yio̱m ni ti kɔn nɛ. So nɔnɔ kɛl bɛ bi ŋa̱c gat guur, ɣöö tɛ, min dɔ̱ŋdiɛn. Ji̱ Equatoria, lukɛ ɛn ram mi ci mɔ raan Equatoria rɛy Jubɛ. Whether ji̱n ja̱ŋ, na diaal bap kɛ jäŋge. Mɛ ji̱n Nuɔ̱ɔ̱r cual ji̱ jäŋge, ji̱n ŋa, ji̱n jäŋge. Ca i̱ go̱o̱r. Lakin kɛn thil kɛ nhian, yɛ ram mi te nhian thaba ram mi wur, ram mi la duɔ̱ɔ̱r, ram mi luäŋ dee duɔ̱ɔ̱r dee la nhiam na. Lakin kɛn thil kɛ nhian. Wec na la lar kɛn ŋuanɛ kɛn, lɛl kɛ piny kɛn, mumkin dee na luc, ba na bala wee mɔc na wal, bala wee la. So kɛn, mi a guiy kɛn, ko kɛn nɛy di kɔn te dɔɔr kä kɛ, kɛn nɛy di kɔn te rɛy. Lät kä kɛɛl. Cɛ rɛ ta̱a̱ nan te tɛ̈t ti kɔn te rɛy kä kumä, kɛn tɛ̈t ti kɔn tin te dɔɔr lät kɛɛl. Nɛy di kɔn kuec ɣöö lät na kɛɛl kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. La ŋa̱c ɛn ɣöö ram mi te kä kumä kɛnɛ ram mi te dɔɔr wan mɛ kɛ ji̱ tɛr. Ku mi yiar jɛ thilɛ barnam. So lun ɣöö kɛn mi a lɛl kɛn ya wee garɛ. Nɛy ti ca go̱o̱r lakin dee wee nan ba jäk ni kɛ jɛn kɛn wä. Nɛy ti lät ka cuay di par ŋuanɛ kɔk kä thuk ti. Ba kɛ jiɛc. Ku mi wa kɔ jiɛc, lun ɣöö bikɛ thil gua̱a̱m mi̱eth gatkiɛn thi̱n, bikɛ thil gua̱a̱m lɛl kɛn dee lun ɣöö bikɛ jiɛn bikɛ ca̱r bikɛ ro̱o̱l yɛn. Kɛn kɛ rɔɔdiɛn. Nɔnɔ ya ca wä kä ŋam dee ku lɛl yɛrɛ luk kuɔn. Mëë lun ɣöö mëë lɛl kɛn nyawnɛ. Kɛ ɣöö nyaw ɛ kul duɔl kɛn duɔl yɛn kɛ kuɔn lun ɣöö ya ɛ nyaw lun ɣöö yi kuɔn dɛm nhial. Ya wä lɔ jiö yɛn ɛ ka duɔl nhial mɛ dɛm kɛ kɔn thil kɔn gua̱a̱m banɛ ca thi̱n. Ci kuɔn yɛ gat kɛ ja. Wɛ jiö nyaw nɛnɛ kɔn jiö muɔl lɛ nun duɔr kɔn. Thil wen bi na ca thin walɛ. Ma lun ɔ ba. Lun ɔ kɔn ba. Cɛ kulɛ wee kala kä yɛn. Wɛ, lakin tiɛrɛ rier nan ba la rier ba den. Rier nhiam diɛn. Mana lun ɔ yi gat ben, yi gat ben, ya gat ben. Ya wee nɛnɛ kɔn ya wä jahal nɛnɛ kɔn gur ku nɛnɛ. Guam dɛ na ca sini, wala kä ma thilɛ, thilɛ riɛ ŋu ma lun ɔ thilɛ ma thilɛ bi cam. O mi na lu jɔw ya wee, ka cɛ wee di, cɛ wee ba dunu na ben thilɛ bi. Wa ka ŋu nɔŋ ɔ bi na lɛ. Mɔ it na lɛ, mɔ dɛ na cam. Mana lun ɔ word mɔ tɛmɛ ina dee cam ma tɛkɛ riɛk. Mana lun ɔ ala nyɛ kuɔt jɛn tɛkɛ dɔŋ tɛkɛ ma te wi̱i̱dɛ ma go̱r ɔ bɛ lɛl baden. So kɔn cuɔn ɛ lɛl lakin dee kɔn rɔ̱dan moc cap. Den ɛ lɛl den ɛ la ɔ kɔn mi nan banɛ lɛl banɛ guiy ɔ mi wee kɔn bɛ cam. Lun ɔ dee yien luth cu tha̱a̱ŋkiɛn ɛ pɛl pɛl wɔ wee jɛn ɛ lun ɔ dee yien luth ku mi a luth yɛn mi wula ri̱i̱ŋ ɛ kɔn dee wula nɛn ɛ wee lɛ. A wä lɛ okay kä kalas ɛn jɛn banɛ ku lɛl nɔ kalas ɛ gɔaa kɔn ɛ wä kɔn ɛ wä lɛl. Lakin kä ŋam biɛl ɛ lu ram wee ciɛ ɣän ciɛ ɣän. So lun ɔ kɛn gar ti kɔn kul ya guiy kɛn ca wee kä ŋam biɛl lɛl ni yɛn ɛ guiy jɛ kɛn gar ram nɛn cual commissioner. Town mayor. Commissioner yɛ dee lɛl. Town mayor. Ca wä dee mayor lɛl. Mayor yɛ thuk kɛ liw kulɛ yɛ crackdown. Kɛ liw, kɛ liw, kɛ liw. Yɛ kac thin, yɛ kac thin la jɛ ni ji̱, ji̱n jaŋ, ji̱n nuɔɔr, ji̱n ŋa. Ji̱n raan East Africa. Kuer kɛ ni nyin kun ti kɔn kulɛ mi̱th thin. Kä lo no mi̱th gaat ku thin kiɛ mi̱th thin. Lo ko bi kulɛ survive rɛy town. So lon ya kuer kɛn diaal nɛy tɔnɛ kɛ nɛy de, we are talking of thousand, ci a hundred nɛy di nyin wan lɔŋ. So kä nɛy tɔ kɛ gueydu ni kä ji̱ rɔɔdu lon mɛ a kɛ jak kä ɣöö lon thilɛ mi jiäk kɛ kɛn rɛy dhɔaar. Do you think they know kɛn? So kɛ nɛy tɔ itimal kɛ kɛn nɛy ti waŋ kɛ dhɔr kɛ kɛn. Ku ya guiy in thuk ɛmɛ ɛn jɛn thok nɛ kiɛn mana lun mɛ a kɔn lɛl nɛ jiäk kä dhɔr ma kala ma lun ɛn a dial lun ku ram la liɛŋ ɛ ram wä kä duŋ nyaadɛ. So nɔmɔ ɛ kɛl mi yi tuɔɔk nɔmɔ dee riɛk dee no̱o̱ŋ ni yɛ kɛ nɔ. Min dɔŋ diɛn opposition nɛ kɛn opposition di kɔn dial tɛ̈ raar. Thil kɛ lɛc gaarɛ. Riwdiɛn mi di̱i̱t. Tha̱a̱ŋkiɛn kɔn tɛlɛ ca ŋäc kɛn ɣöö lon ɛ kumɛ gɛ̈r jɛ di ŋut ɛ lɔŋ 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 ŋut kɛ jɔr lɔŋ. So kɛn mi la guɛykɛ ni ɣöö in tämɛ ya Riek Machar yɛn ca Bol Mel yɛn ya ŋu lɛl. Ɛŋu ci na wä kä demonstration rɛy Jubɛ ciɛ mɛ ya lɛl kä Bentiu, ya lɛl rɛy Akoba, ya lɛl kä Nyirɔl. Demonstration ti kɔnɛ. Ti kɔn cakɛ la lɛl kɛ raar. Ni ni dan i̱ wa lɛl wanɛ kɛ UNMISS mi ti mistake. Mi nan kui̱ ŋuanɛ. Ku guudɛ asa mi yië mi yɛ lɛl yɛ ŋu lɛl dämɛ dɔŋ, gat diɛn a nänɛ yɛ buɔth rat diɛn yɛ dunɛ mi dee wä yuɔr piny duel gɔrɔ cɛ wä päl lɛl baŋ lon yɛ wä kɔw ni mi yi mɔrɔ lot. Ti kɔn yak la lɛl kɛ demonstration ni lar kɛ kɛ rɛy ma di̱i̱t ni kä asimɛ dun. Ciɛ mi dan mi la bɛ kulɛ tekɛ meaning, bɛ kulɛ tekɛ weight. Nɛy diaal kɔn tekɛ business ni kɛ ŋu bia kɛ yu thaal ni bia ben kɛ nɛmɛr mi di̱i̱t bia bä raar. Ala wu kä bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bia bɛ wi̱c ɣaar ɣaar leŋ mi tuɔɔk rɛy ma di̱i̱t ni Juba. Kä na wä lät ɛn wala kä pan kä na wä lät ni kä ŋu wala nath mi di̱i̱t kä ŋu a vice president yɛn. Ɣän nɔmɔ bɛ lɛ lakin kä Bentiu wanɛ mi wi̱c caarä mi nan kaman rɛy rɛy dhɔr lɛl rɛy rɛy UN. Ma yɛn kä rɔɔdun naan rɔɔdun kɛ kui̱ ŋuanɛ kɛ pen rɔɔ lät lät ni kun. Thilɛ cikɛ lät in ti kɔn in la̱rkɛ. So lo̱n ɣöö demonstration Vice President Bol Mel tekɛ supporters. Riek Machar tekɛ supporters within Juba. Lo̱k ɣöö bäk na raar ca duɔr organize gɔaa. Kualɛ go̱r ɣöö mi kin dee wee lo̱n ɣöö kɛnɛ mi na wä cuc dee cäp in nan dharu dee in derɛ dee waŋ kɛn. Mɔr wac. Ku dee lɔc nɛn ti ŋuan dee jiääk nɛy ti kɔn diɛw wɛ kɛn kuakä support. Ku bi cop ni kä vice president kä bi almost $1 million a month. Kä thil yi program, what is it? So lo̱n ɣöö tɔ̱ diaal ɔ kɛn kɛn kɛ kɛn ti kɔn in guɛy ɛn tɔ. Kɛ kɛn ti kɔn in guɛy ɛ thuk nan waŋ. A lot of factor ti kɔn tuɔɔk thi̱n. So kɛ ti la̱rkɛ ɛ raan kɛ tit. Ala wä mi raan banɛ kulɛ ŋa̱c jɛ nɛ ti kɔn thil mi bi rɔɔdɛ nyɔk cuɔ̱ŋ. Ŋuani wä ni kɛn kɛ jiɛ, wä ni kɛn kɛ jiɛ ti kɔn anything mi nɛn ci lɛl ni bi ŋa̱c wä bi mi jiɛ bɛ rɛydɛ. Can kidɛ jɛn kunɛ la bäk den ko ba luno bɛ bi naalɛ advice gɔaa. So ɛn mi naan in go̱o̱rä bä advice i̱ karɛ kɔn nuɔrɛ custom. Wuni kɔn ala wu pursat tɛkɛ pursat la bäk ɛlɔ̱ŋ. Ti la baynɛ. Pursa number one in te kɔn thi̱n in tämɛ. Ɛ pursa bul kac mi nan ya lɛl in ɛn ɛ mar na kä ji̱ Equatoria. Mi nan ɛ pursa mi di̱i̱t. Mi nan cɛ run rɛw kɛn run diɔk cɔk bi cop bɛ tak. So ko kärɛ ni cop ŋuan ɛmɔ. Ji̱n go̱o̱r wä bi nyin ku interest rum nan go̱o̱r ma bi lɛr kam lɛr ɔ. Mi dan yɛn a jiök arɛ. Ala wä ni ɛn tämɛ ni alhamdulillah lo̱n yani cia ku lɛl nanɛ ma na wuth, na wuth thar Equatoria bi na wuth näkɛ ɣɔk pa̱ny in pa̱ny näkɛ dhɔrun bia wuth. Ca yɛ bi jiök di kɛn mi wiaa wek ɛ nuɔ̱ɔ̱r bia jiök arɛ kä kɔn mɛ yɛn mɛ thany mɛ di̱i̱t ɛmɛ ni ba kulɛ luäŋ ɛ di. Kɔn nuɔ̱ɔ̱r bäŋ nɛy ko̱o̱l lo̱n ɣöö banɛ nɛn banɛ bi lɛl. Rɛw dɔ̱ŋ dɔ̱ŋ diɛn tämɛ pi̱i̱ i̱ ŋuan dhɔra. Kä thil lɔw wi̱c kui̱r. Kɔn nu thär päm ni ti̱n i̱ guic nɛy dɛn ɛ lɛ bi te run rɛw run diɔ̱k. Mana lɔn wi̱c pi̱w ko̱r dhɔra ba wä jɔw. Dee nhɔk kɛn ko̱r di ko̱r tiak agreement mi ya sign. Kiri guic derɛ cuun yɛn diaal in tämɛ dee tekɛ adɛn mi di̱i̱t mi dee wi̱c jun gäi that. In 2 years dee lɛ bä ga̱a̱c ni yɛn ko̱r juɔc ɛ raar ɛ kɛn. Kiri guic tɔ̱tɔ̱ la lär kɛ nɛy ri pɛl pɛl te nɛn kɛ duɔɔr ɛ nän. Ca asɛ guɛ tɛt leny kɔn pɛl kɛn ka mäth bäth. Cɛ dee wul wee leny na pɛl lakin kɛn mi ya kɛ use ŋa̱c kɛ ɣöö mi nan yuɔth kɛn kɛ ŋu. Kɛ kɛn asɛ mi yi guiy. Mi yi guiy in tämɛ ca duɔl lɛl kɛn luk ko̱r kɛ kumɛ. Tɛt ca ko̱r dee mɛ tëë kɛ kumɛ kɛn. Ko̱r yɛn kɛ liw tɛɛr yɛ kɛ bɛɛl ti kɔŋ tɛɛr kɛ wi̱i̱diɛn. Nyuɔth kɛ rɔ̱diɛn ɣöö bikɛ buɔ̱m dhɔriɛn. Mi nan ala ɣöö cäŋ in ba andith ba liŋ agɔaa ɛ kumɛ ba kɛ nä kɛl mɛn dhɔriɛn nan ba päl ba mac. Biɛ liŋ bɛ ruac mɛ lɛr. Kodi ko ɛn ram mi ŋot mi yiëëth jiön a ɛ tak dhɔr mi go̱o̱rɛ. Rɛy duɔlɛ ramɔ ɛn ji̱ la liŋ thilɛ program thilɛ barnamij. Asa kɛn mi yi wee gui̱i̱kä. Yani kɛ 2012 min ti nɛy kä Jubɛ min la te kɛɛl kɛ nath bap piny nɛ nath, ala wä nath Gai Yɔ̱a̱c nɛ nath, lono nath Tut Kɛm ni kɔn kulu. Mi la yiëëth kɛ na kɛn go̱o̱r kɛ ni dhɔriɛn. Dhɔriɛn go̱o̱r yɛ ja̱a̱ŋ kɛn a mac kɛn. Jɛ reason ɔ nuɔ̱ɔ̱rä wä ni mi ca mac kɛn ɛ kɛn ni gɛr kɛ kumɛ Junub Sudan. Ci ri guiy rɛw tɔn wä wä go̱o̱l ɛn däwä. So lo̱n ɣöö ɛlɔ mi yi̱i̱ kulɛ jiök garɛ kɔn ban yiëë kɛ kum ca bi nhɔɔk kɛn. Go̱o̱r kɛn ɣöö wäk yiëë kɛ ja̱a̱ŋ kɛ go̱o̱r kɛn dhɔr yɛn kɛn. So nuɔ̱ɔ̱r bäth cikɛ bi kuun nɛy ri yɛ kɛn tɔ̱ biɛ lɛl lakin Bia tekɛ alay min go̱o̱rɛ kɛn go̱o̱r kɛn bäth bik ba nyinkiɛn lät kɛn tɛk ram mi gaŋ kɛ wanɔ mäth. So yuɔk gaŋ thi̱n, yuɔk gaŋ thi̱n mëë yi cop kɛ kumɛ mëë a ŋa̱c kɛn wä gar thil wen naŋ na thi̱n. Mëë yikɛ ben kä Juba ala wä cuɔrɔdiɛn bi wel Kiir kɛn diaal kul. Kɛn diaal wä rɔ wel wup kɛn diaal kul män nath la Makɔl nath ŋa̱nä kɛn diaal kul. Ti la te rɛy kiɛ te raar lät kɛ kɛl. Lun ɣöö mëë yi duŋ tuth kä nɛ bäk kä Juba ŋa̱c jɛ kɛn ɣöö tɛkɛ la rɔɔdiɛn kä Juba. Nuäär go̱o̱rɛ kumɛ kä ja̱ŋ. Go̱o̱rɛ ɣöö ber wec. Whether Riek Machar, whether ŋa nɛy diaal kɔn kulɛ wee nɛy te jiɛcnä ti la luɔp kɛ rɛy giadat. So kɛn cɛ te wi̱i̱diɛn nɔnɔ ca ɛ go̱o̱rä kɛ kɛn dhatu thil ram mi ruac thi̱n ɣöö ci thil kɛ dream kɛ ɣöö dee raan wec kä Junub Sudan. Wä yɛ wi̱i̱dun nɔmɔ. Can bia wul ŋa̱c ɣöö kɛn kɛ very dangerous nɛy ti yɛ kɛn tɔ more than ja̱a̱ŋ dhatu. So kɛn ala ɣöö gɔ̱a̱nan kua mi wi̱i̱ a wee go̱o̱rä kumä. Tɛkɛ ni nyinkiɛn barnam ni kiɛn la̱r kɛ kɛn. Kɛn ni go̱o̱r kɛ mun. So lun ɣöö cukɛ jiɛn wä kä United kɛn ni dee kɛ yiëth kɛ ja̱a̱ŋ. Ca ja̱a̱ŋ yak lɛ luäŋ dääk kɛn. Mi a guiy kɛn wek kɛn jiäk wä di nyɔk ben wä ben kä lun ɣöö kä IO. IO te meri gargar di te kɔn ni Malakal nani a luäŋ dääk kɛn. Ci rɛ guiy kual go̱o̱r ɣöö dee tëër kɛ nuɔ̱ɔ̱rä dee Makal dä. Dee kulo ben rɛy dee lun dee mec dee kɔn dee wula gɛr kɛ rɛy yiër kɛnɛ dɔɔr nä. Yɛ lun ɛ munda. Ci rɛ guiy nɔmɔ. Nɔmɔ la lɛrɛ ram mɛ thil vision. Ram mɛ thil vision ɛ very dangerous. Can ci dee mi yi guiy vision duŋ South Sudan kɛ liw, kɛ liw. Naŋ nɛn ɛ boy dieu. Cär diaal kɔn in guiy lɛl kɛ cär nuɔrɛ. Kɛn diaal ɛ wi̱i̱t thilɛ ɛn ni mi car kɛ juɔr ɛ tɛr ɛ ŋu. Biɛ jɛ mɛ a car nuɔrɛ already. Thil mi ti wi̱i̱diɛn garɛ. Lakin mi ku lar yɛ kɛ kɔn ɛ liŋu. Mi pen kɔn wä nɛnɛ lun wä kɔn ɛ banɛ ala wä banɛ mi nan in go̱o̱nɛ lun wä banɛ jɛ. Ɣän mana lun wä kɔn pälä kä bä yɛ dit lɔŋ kä kɔn. Gɛ bɛ̈ɛ̈l nyin tiɛn ti kɔn kulä ti kɔn la wana lɛl. Kɛn go̱r ɣöö kɛn kuël wi̱i̱ näk na kɔn tɛ̈t täŋ ka näk kɔn ja̱ ŋa̱c ɛnɔ. Näk dan wa nyuɔ̱th na kɛn kä dhɔr yɔl ɛ Pangak kɛnɛ Jezira. La wä mi nan kä ja̱ŋ a tuŋ ni ja̱ŋ mi dan mɛ na mɛ kɔn na kä Juba. La tɔw na mɛ hac mɛ hac jɛn ba nɛnɛ. Ba na naŋ ba kä naŋ ba kä naŋ kɛ der ba kä lath kä der mi di̱i̱t ba kä yuɔr kä lori. Ca thurä. Kɛ bi ram mɔ ram mɛ ŋäc ɛ nuɔr. Ŋäc ɛ wu ta̱a̱ nuɔrɛ tam te di. Kuël wi̱i̱ kɛn täm lun wi̱i̱ ben wi̱i̱ ana ba na ba kä bä dany kä piny ba kä lɛl ba kä sur kɛn. Takɔ mäc kɛ ŋu. Bi lɛ jiɛ that ɛ mac i̱ ŋua̱ŋ kɛ na kɛn. Kä bi lɛ jiɛ la ɣöö ni gabila kɛl thuk duël kɛl kɛ man kä yiëë nuɔrɛ kɛn diaal kulu mi ti kɔn yɔl ɛ ka wäär. Cuɔkɛ disarm mäc kɛn diaal kɔn lɛl a ŋua̱ŋ na rɛy yiër kɛn diaal kulu. Cu wee wɔ kä displace dee ku la mäc ti kɛ lany ti kɔn. So mi nan ɛ silly strategy. Strategy ti la lar kɛ yɛ ti cäŋ banɛ kɛ liŋ banɛ gɔw. So yɛn in tämɛ nɛy kɔn in duɔth kɛ bul kayɛ bi na yiëë rɛy nuɔrɛ. Lun ɣöö ba baŋä kuany bä ko̱r kɔam bä wä tɛr rɛy nuɔrɛ bä ŋulɛl ti kɔn kɛ ti kɔn luɔc kɛ jɔw in tɔ. Yɛn mi liɛŋ ruac mi thuɔ̱k mi yɛ mac kan wun ɛ wee Juba. Dhɔran actually bɛ te pi̱w ti ŋuɔn ɛlɔ̱ŋ more than pi̱w ti kɔn dhadu pi̱w ba jiɛc kɛn. Okay. Ala ɣöö min ku lɔc na la lɛl ɣöö nɛnɛ mi nɛn kɛ ni ben kä ca liŋ kä ca lɛl jiɛ. So yɛn duɔl thun duɔl kun bia rɔ moc kɛ dir bia rɔ jɔk bia ɣööth bia ɣööth bia ɣööth pee jalap nɛ bia ɣööth bia mec kan bia ɣööth pee lak dirɛ bia ben pee mi jay Equatoria kun anɛ päm kɛn liw kulu cɛ mua. Mi nan mua nanɛ bɛ run naŋ la naŋ run muc run diɔk kuën kɛ run mëëdan nɛ kɔn ji̱. So lun ɣöö tɔ̱tɔ̱ kɛ te guɛyɛ te lun ɣöö dee lɛl. Opportunity nan ya lɛl kɛ ji̱ Equatoria mi lɛl kɛ Nathaniel wuyɛ na ŋu cuarɛ kɛ läth la den ti kɔn kulu mi nan bia lar bia jɔath ma. Ala ti̱ti̱ kɛ te a lɛl nɛ wal cakɛ lɛl garɛ kɔaynɛ cakɛ lɛl wiakanɛ cakɛ lɛl biɛl nyääŋnɛ. Ala ɣöö ɛn ni ram mi ben kɛ SPLA ri nyuɔn banyni. Ala ɣöö tin diaal kɔn kulɛ yakɛ lɛl ɛ kɛn. So ji̱n mi go̱r ɣöö bi nyɔk kɛ nyuɔn nɔmɔ ya lɛl ɔ. Ma guiy rɛ dhɔlɛ. Kɛ ɣöö jɛ rɛ dhɔl bi wä jɛ. So can ki̱dɛ go̱o̱r nɛy ni ɣöö ba la̱t ni yɛ ti kɔn in ka tuɔɔk. Mä ka mɛ tuɔɔk ɛ kɔɔy kiɛ wiaa kaaŋ kiɛ bil nyaaŋ ba la̱t yɛ kɛ ɣöö bia yɛ tuɔɔk bi nɛ yɛ tuɔɔk rɛy South Sudan. So nɔ bɛ naŋ raar. Mi ka mɛ tuɔɔk jɛ nɛ ɛ wä wun na kä Jubɛ kɛ ɣɔɔkun. Ka yɛ mɛ tuɔɔk thil wur mi yɛ mɛ tuɔɔk ruac mɛ lar ŋän. Mi yɛ lɛ lät däm dee luä as a dee problem and dee solve däm. Lakin ba ŋä liŋ ma fi. Okay. Ko̱r ran kulu ti kɔn diaar commissioner ti kɔn, ti kɔn farga kɔ ko̱r kamnɛ mi yaga päl in tämɛ. Nyɔc ji̱ nan ni ɣɔɔkun diaal ya wä kuer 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 wä kɛn liw palɛ kɛ palɛ yɛ piu. Kanɛ mac. Ba wä kɔm run diɔk, run ŋuan. And then run bi dhɔran bɛ ko̱o̱t. Kä tɔ banɛ wä lɛl wanɛ mɔ tɔ mana lun cɛ duth kä do̱r ni cɛ la do̱r mi dɔŋ mɛ a tuɔ ɛn weni. So tɔ tɔ kɛ kɛn kɔn la naŋ kɛ society nhiam. So ɛn ni bi wä lɔŋ ti kɔn ba wä lar kɛn tɔ ɛn thank you, please ka share.